Awal tafsir Baidawi, dan di dalam tafsir Baidawi littaqwa talatu maratibah. Takwa itu memiliki 3 maratib, 3 tingkatan. Pertama, at-taqwa anil adab al-mukhalladi bit-tabarri anil syirki wa alaihi qawlu ta'ala wa alzamahum kalimat taqwa. Bahwa takwa itu at-tauqi anil adabil mukhallad, di mana terbebas daripada azab yang mukhallid, yaitu yang kekal, bitabari anisyirki, dengan bebas daripada kesyirikan. Orang yang bertakwa dan bebas dari syirik, maka dia terhindar daripada azab yang kekal, azab yang pedih, dengan bebasnya dia, terlepasnya dia daripada kesyirikan. Artinya dosa syirik tidak dapat diampuni kecuali dia bertobat dengan benar-benar tobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi mati dalam kesyirikan, kemusyrikan, itu berarti mati dalam dosa yang besar. Wa thaniyatu at-tajannubu an kulli ma yuqamu min fi'lin aw tarkin hatta syaghair inda qaumin. Takwa tingkatan yang kedua yaitu menjauhi dari setiap yang berdosa atau dari setiap yang membawa dosa, mengandung dosa, min fi'lin, dari pekerjaan autarkin atau meninggalkan, hatta syaghair inda qaumin, sampai hal yang terkecil. Jadi nuka dua kita tajannub, artinya menghindar, menjauhi dari perbuatan-perbuatan yang akan membuat dirinya terkena dosa, baik yang harus dilakukan dan yang harus ditinggalkan. Maka wa huwal muta'arifu bismit taqwa, maka orang yang arif atau muta'arif menyadari bismit taqwa bisa wal makna bi qouli ta'ala walau anna ahlal qura wa amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas sama. Andai seseorang ahlul qura, satu kampung, penduduk kampung itu beriman dan bertakwa, la fatahna 'alaihim barakatin minas sama, maka tentu akan kami buka keberkahan dari langit. Wa talitu ayatanazza amma yasdulu sirru 'anil haqqi wa yatabaddalu ilaihi basharun sirru, agar mensucikan, menghapus amma dari sesuatu, yasdulu yang selalu menyibukkan sirnya, selalu menutupi sir, rahasia, keletak ataupun rasa apa yang dirasa di dalam anil haqqi dari Allah, dari kebenaran. Wa yatabaddalu ilaihi basharan asabru wa huwa yutaqal haqiqil matlub bi qouli ta'ala ittaqullaha haqqa tuqatih. Yang ketiga ini menjauhi, membersihkan, artinya dari sesuatu yang menyibukkan, ya kan? Menyibukkan sirnya rasa kita dari kebenaran dari Allah. Maka kalimat takwa itu disebutkan ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwalah kepada Allah haqqa tuqatih, sampai sebenar-benarnya takwa, sampai kita merasa. Di dalam ayat yang lain
hanya menyadari penghambaan diri kita bahwa kita adalah yang diciptakan, bukan pencipta. Bapak, ada orang nyiptain HP kumaha nyiptakeun rek bentukna kotak, rek bentukna buleut, ya bae. Urang diciptakan ke Allah bentukna kieu, beda-beda. Maka nggak bisa kita menghina, merendahkan orang lain fisiknya, jasadiahnya. Ya, tidak akan bisa. Kenapa? Karena itu sama dengan kita menghina ciptaan Allah. Tapi bagi orang yang menciptakan sesuai kehendak. Nah, berarti yang diciptakan ini hambanya, tugasnya apa? Ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum, sembahlah Tuhanmu walladzina min qablikum, dan orang-orang sebelum kalian. Tujuannya la'allakum tattaqun, mudah-mudahan dan pasti senantiasa kalian jadi orang-orang yang beriman. Nabahabi ala anna taqwa bunda darajatis sadiqin wa huwa at-tabarra min kulli syai'in siwallah. Orang-orang yang menuju Allah, orang-orang yang salik ini menempuh perjalanan hidupnya hanya kepada Allah. Perjalanan hidup sejatinya dia itu hanya menghendaki, mengharapkan keridhaan Allah. Maka disebutkan ala anna taqwa, bahwasanya ketakwaan muntaha, yang paling tertinggi, darajatis salikin, ujung daripada derajat orang-orang yang salih, yaitu wa huwa at-tabarra min kulli syai'in siwallah, ya kan? Membebaskan dari sesuatu sekecil apapun kecuali kepada Allah. Itu orang yang takwa dalam puncaknya menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala dalam derajat. Sama halnya kita. Kalau kita tanya, kita duduk di sini, mata melotot, kepala ada ngantuk-ngantuk, bayang-bayang nender sana. Tapi tersadaya nasani pikiran ayat. Padahal ieu teh bentuk takwa. Nah, urang cari di dia kan bagian tina takwa, ai takwa teh terhindar dari perbuatan-perbuatan yang berdosa. Kira-kira beres sholat duduk di dia aya perbuatan dosa tuh. Di dia ngaji, ya kan itu bapak teu ngomong, teu sare paling mundutan. Ya, pan sare teu dosa, ya mundutan teu dosa. Coba lamun balik di dia teu ngaji di sana, kira-kira belok heula atau lurus ka imam. Lamun belok heula nyiapkeun baru kopi jeung sejabina, ngalor ngidul ka ditu ka dieu, ya kan? Ningali nu lewat aya awewe bupati, buka paha tinggi-tinggi, urang ningali dosa teu? Masalah ai dia anu katingali panteu. Ya. Di majelis taklim kumpul kempel sadayana di dieu eta menghindari maksiat, sajam urang aya dina takwa. Maka bunga di majelis taklim, spasial, keberkahan, rahmat, segala rupa. Bahkan dijanjikan aya dina majelis taklim, kita menang kauntungan di dunia, kebahagiaan di dunia, oke karidhaan, oke yaumil qiyamah. Ini bentuk daripada takwa. Tapi puncak daripada itu semua, bahwa orang-orang yang terbebas membebaskan dirinya
dari sekecil apapun siwallah kecuali Allah. Fahamalahu alal maqamil akmali min maratibiha wa fi kitabit taqwa libni abid dunya wal hilyah wa ghairihima annahu qila li Abi Darda innahu laisa ahadun lahu baitun fil ansar illa wa qad qala syikran wa naqad qultu fasma'u. Cintanya innahu sungguhnya dia laisa ahadun bukan nasasan lahu baitun fil ansar yang memiliki daripada orang-orang yang saleh illa wa qad syikran. Ini diantara ketakwaan marotibnya dan beberapa kalimat takwa di Al-Quran yang mengandung penyelamatan, kemuliaan, ikraman, dan lain sebagainya. Termasuk ayat yang disampaikan disusun oleh Al-Imam Muhyiddin Abi Syaraf An-Nawawi dalam bab takwa. Tentu tidak semuanya. Kalau yang tadi yang disajikan dihidangkan oleh Muhammad bin Alan As-Sadiqi As-Sadiqi syarah Dalilul Falihin, kitab Dalilul Falihin syarah Riyadhus Shalihin. Apa yang disajikan dalam bab takwa oleh Imam Muhyiddin atau Imam Nawawi, qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa. Wa qala Allah Ta'ala fattaqullaha mastata'tum, maka bertakwalah kalian kepada Allah semampu kalian, mastata'tum. Wa hadhil ayat bayyinatun lil muradi minal. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan ucapkanlah ucapan yang baik. Wa qala ta'ala wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan barang siapa yang senantiasa takwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, niscaya Allah akan memberikan jalan keluar. Wa yarzuqhu, senantiasa akan memberikan rezeki min haitsu la yahtasib, dari jalan yang tidak disangka-sangka. Au kama qala ta'ala tattaqullaha yaj'al lakum furqana, jika sekiranya kalian bertakwa kepada Allah, yaj'al lakum, Allah akan menjadikan, memberikan kalian furqanan, pembeda, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, dan akan menghapus daripada kalian kesalahan-kesalahan, wa yaghfir lakum, dan senantiasa akan memberikan ampunan. Wallahu dzul fadlil 'adzim, dan Allah yang maha memiliki karunia dan yang agung. Wal ayat fil babi katsirah maklumah, cek Imam Nawawi, ayat takwa dina Al-Qur'an seueur mungkin dituliskeun kabeh. Waya saya saja mengucapkan kalimat Al-Qur'an. Kurang kupas, kupas cek ulama sama cek abdi nyapanya di dia. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu ma'as shadiqin, sabaqul kalam fi babis. Ittaqullaha haqqa tuqatih, besok disebut dibacakan besar. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Khotib tapi kan kapal. Ya, apa? Dan diulang-ulang khotib. Khotib mah data bosan-bosan nyampaikan wasiat takwa dibaca, rek paham teu paham eta bagian tina rukun khutbah. Ya. Wa an Anas la yattaqillahul abd haqqa tuqati hatta yahzunu min lisan. Tidaklah bertakwa seorang hamba kecuali sebenar-benarnya takwa, kecuali takut
daripada lisannya. Ieu cek saha? Cek Anas ya. Cek Imam Anas, seorang hamba teu takwa Pak. Sebenar-benarna takwa sehingga dia sedih, dia khazinah min lisani, dia khawatir daripada lisannya. Orang takwa berarti senantiasa menjaga kalimat yang keluar dari lisannya, dari mulutnya. Kata Anas. Mungkin barangkali yang tergambar saat itu oleh Anas, banyak orang beribadah tapi mulutnya tidak bisa dijaga. Ini lidah tak bertulang. Makanya lidah itu dipenjara oleh dua. Satu gigi, dua mulut, bibir. Namun bapak cicing berarti dipenjara aya dua gerbang teman. Mulut, bibir, terus gigi. Geus teu bisa ngomong. Namun cek Kangjeng Rasul, andai kau tidak mampu untuk menahan gigit lidahmu, suruh gigit Pak. Namun teu mampu nahan omongan anu bareng kumaha, gigit aja lidah. Maka diamnya bapak tidak ngomong itu dipenjara oleh dua, yaitu bibir dan gigi. Lidah itu saking apanya, kata Imam Anas kan itu, seorang hamba tidak benar-benar bertakwa kecuali dia khazin. Dia itu khawatir, sedih daripada lisannya yang tidak bisa dijaga. Maka yang dimaksud haqqa tuqatih. Tapi kalau kata wa yadhkuru fala yansa wa yaskuru fala yakfur, anu haqqa tuqatih itu senantiasa ingat jeung teu moho. Ingat salat, ingat puasa, yadhkuru ingat kepada Allah, selalu ingat akan perintah Allah, selalu ingat akan kesadaran dirinya sebagai hamba Allah. Wa yadhkuru atau senantiasa zikir, fala yansa tidak lupa, tidak lalai. Ini disebut haqqa tuqatih. Beratnya banyak, lalu terus zikir ban mal bisa, terus ingat aya pohona dan manusia ya. Kecuali malah tanu sebenar-benarnya takwa kumaha, urang ninggalkeun maksiat berarti ingat dosa, ingat akan Allah, najan kusieuna ge eta takwa. Kusieuna ya. Kan urang mah kusieuna lah, salat kusieuna neraka apakah hayang surga? Apakah ridhaan Allah? Kira-kira di mana? Hah? Kan eta antara tilu urang salat ka masjid, ya kan? Sieun ke dikubur disiksa, apa hayang surga, apa hayang ridha Allah? Kira-kira di mana? Apa pasca salat usolli fardal maghrib talata rakaatin lillahi zil adab? Mal mungkin karena sieun ku adab kabeh ge karena lillah kan gitu. Nah, ini keur praktekna dina pikiran dina hate sieun kana dosa nangke dianjab apa hayang kana surga. Nah, apa kata Allah? Tinggal dipilah kan dia. Benten-benten aja nih kan gitu. Aya di dieu teh benten-benten apa gitu. Makanya fala yansa maka tidak lupa ngesyukur urang ku takwa karena sieun dan tina adabna ge eta geus masuk kana jadguru, karena sudah masuk pada ingat kesadaran dirinya. Bapak datang ke sini pun itu sudah jadguru, sudah ingat. Majlis tadi najan mungkin dipaksa atau mungkin di rumah lagi ribut sama
istri ke parasea meureun enggak apa. Atau karena ada teman di rumah jadi datang bae ke majelis. Wa yasmuru fala yakfur. Haqqatu qati sebenar-benarnya takwa itu yaitu yasmuru senantiasa syukur fala yakfur jeung tidak kufur. Tidak kufur nikmat. Yang tidak kufur nikmat itu syukur orang yang senantiasa bersyukur. Orang yang bersyukur akan dicukupkan oleh Allah. Kumaha ngarasa cukup ku Allah, ngarasa cukup kurang ku Allah teh kumaha? Syukur itu kan merasa kita diberikan rezeki yang cukup, maka kita syukur. Lamun teu syukur kira-kira kumaha? Kufur. Lamun kufur naon wae dibere ngarasa teu cukup. Urang sering ngarasa cukup apa teu cukup? Ya. Ngarasana mah bedanya, tapi yang dialami cukup. Perasaan tidak cukup. Kenapa perasaan tidak cukup? Karena itu dibarengi dengan keinginan, bukan kebutuhan. Contoh, saya sudah menerangkan, orang syukur selalu dicukupi oleh Allah. Manakala Bapak itu punya rezeki, nanti jadi sifatnya qanaah. Punya rezeki 100.000 di kantong, makan di loji nasi padang dengan menu ayam bakar, lauk satu, terus teh manis paling oke 17.000 atau 20.000. Makan di loji. Satu hari poe Senin teh berangkat ka mana ka Sentul. Sentul teh Bogor ke sarua dahar mampir dalapan ka warung Padang. Menuna sarua teh manis jeung ayam bakar, ayam goreng. Pas mayar 40.000. Kira-kira kita nyesek teh habis makan. Nyesek kenapa? Karena pikiran kita yang harus dibayar 20.000. Karena disentul pikiran kita paling ge bedana goceng. Itunya banyak. Atau 27.000 mungkin nepi ka 40 mah. Pikiran kedah beres dahar dibayar ternyata 40.000. Kumaha ka? Nek teu Pak. Ngeunah-ngeunah ngeunah ujung. Padahal duit di kantong tadi aya baraha 100.000 dibayarkan cukup keneng, cukup sabaraha cukupna sesana sabaraha 60.000. Ongkos bisa keneng beli bensin, bisa beli rokok, bisa keneng beli jajan budak, bisa keneng, bisa kunaon ngarasa kurang. Teu syukuran urang mun kitu. Matak jelema orang kaya mah ya jalmi syukur qanaah 40.000. Alhamdulillah duit aya 100.000 mahi keneh 60.000 nabi kenaon ongkos ka imah. Lamun ayeuna teu ngarasa cukup berarti urang teu syukur, kufur kana nikmat padahal aya sesa 60.000 deui. Emang saha nu ngajamin 5 menit ka hareup urang hirup keneh? Emang saha nu ngajamin sajam kemudian urang aya keneh? Padahal makan geus, nginum geus wareg teu. Jadi urang mana syukur apa kufur ya teh. Maka disebutkan orang yang merasa cukup akan apa yang Allah berikan, maka kekayaannya sama dengan orang yang memiliki kekayaan di dunia. Kata Imam Syafi'i, ya kan? Idza ma kunta qani'un fa anta wa malikud dunya sama. Jika engkau memiliki hati yang cukup, ridho akan takdir dari Allah, maka kekayaanmu
sama dengan orang yang memiliki kekayaan di dunia. Ayeuna mana kira-kira orang sering syukur apa kufur? Lain kafir, kufur nikmat, sering syukur apa kufur? Ngopi ke rokok aya ke ya coba mun kabul mah gede padahal eta geus dinikmati Pak. Nya banyak nikmati we. Keur makan pisang goreng makan coba ngadahar mata pakai padahal eta aya syukuran we. Ya kan? Ya orang deui kita belajar. Maka disebut haqqatu qati, orang takwa itu sebenar-benarnya takwa ya dia senantiasa syukur, senantiasa tidak senantiasa ciguran ayeuna mana sing pilih-pilih. Mudah-mudahan Gusti dicukupkeun hati abdi tina ngarasa cukup. Dijauhkeun abdi hati abdi tina ngarasa kakurang. Tak menrek sholat Pak. Kalau mau sholat nu dibaca naon pertama qul bi rabbin nas, ya kan? Qul nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Teu cicing ngalapan ngadeg urang teh nantu mayunan kiblat. Geus maca eta maca Allahumma atini ma ataita ibadakas sholihin. Allahumma atini ma ataita ibadakas sholihin. Allahumma atini ma ataita ibadakas sholihin. Sabaraha kali? 7 kali. Mun dilatih 3 kali. Ya Allah, berikanlah kepadaku apa-apa yang kau berikan kepada hamba-hambamu yang soleh. Allahu Akbar. Atau sholli dulu. Sholli kata bisa Allahu Akbar. Terus maca eta. Anas terus maca Allahumma atini ma ataita ibadakas sholihin. Allahumma atini ma ataita ibadakas sholihin. Ya Allah, datangkanlah kepadaku, kau berikanlah kepadaku apa-apa yang kau berikan kepada hamba-hambamu yang soleh. Kira-kira anu soleh kerek sholat diberi naon ke Allah, diberi rusuh, diberi ijabah. Kan orang-orang soleh dalam perilakunya, soleh dalam ibadahnya, soleh dalam pergaulan, soleh dalam menerima takdir dari Allah, nantiasa syukur. Jadi cek ulangan lain yang keempat tadi, pasangan haqqatu qati takwa yang sesungguhnya. 1 yadkuru wala yansa, selalu ingat dan tidak lupa. 2 yaskuru wala yakfuru, senantiasa syukur dan tidak kufur nikmat. Dan yang ketiga yaitu bi ayyu ta'afala yusa, senantiasa taat jeung tidak maksiat. Fala yuksi teu tara maksiat. Kan taat teh jeung maksiat bersanding. Pintu maksiat, sebelum kita ke maksiat, pintunya ada berapa? Di antaranya pintu yang pertama, kemaksiatan itu adalah pandangan, cara pandang orang, pandidinya pintu maksiat. Pada orang kan diu kermain HP lewat di HP teh umpan gitu, puguh lain mencet eta, datang sorangan gambar begitu pan gitu, jadi niat terus sasaha dibuka, weda panasara, kabuka, weda itu nasi kebaya merah, waduh kacau, ya Pak. Tuh, eta gara-gara eta pintu kayak kita. Pintu ningali ditingalian. Coba mun peureum aya katingali naon? Matak bisa jadi pahala cek ulama lamun urang saleh. Tibatan urang melek. Lamun melek urang teu bisa ngahindari naon? Maksiat lebih baik tidur.
tidurnya untuk menghindari maksiat, tapi lamun sare wae. Beda urusan tapi orang tidur daripada mendingan pereme sare di kamar. Misal ini pan aya kitu teh. Wah, tama kabur meureun non ditinggal lihat domba kene awewe, tinggal lihat mena dengan sare. Kalau niatnya tadi terhindar dari maksiat, tidurnya jadi ibadah. Sama seperti orang puasa kan gitu. Orang puasa nggak bisa ninggalin daripada dia kalau bangun itu pasti lapar, makan, minum, terus nonton berjalan, mendingan tidur. Nah, mendingannya kan gitu. Mendingannya kalau maksiat. Tapi kalau dia dengan tidak tidur, meleknya dia ibadah itu justru lebih baik misalnya. Jadi kembali ketika dia tidak mau, karena pintu maksiat adalah dengan melihat. Itu pintu maksiat. Yang kedua, pintu maksiat lintasan pikiran. Apa yang terbersit lewat. Ya. Lagi dia enak-enak keluarga di rumah, di depan rumah ada yang lewat. Ya kan? Lagi enak sama anak istri. Di depan ada yang lewat. Tetangga lewat bawa barang banyak habis belanja. Kita lagi happy asik-asik ketawa ketiwi, berubah muka istri. Dalam pikiran kita udah bakal benar ini ya. Terus pikiran udah kemana-mana. Ini dasar tetangga nggak tahu sopan santun, nggak ngerti apa. Oh, pikiran jadi kemana-mana Pak. Benar teman. Ya, pikiran kita jadi nyalain tetangga nggak? Iya, padahal tetangga nggak ada niat, tapi pikiran kitanya jadi sama seperti pikiran kita itu selalu mendahului takdir. Coba Pak, menaya telepon, orang boga utang gak telemetan. 4 bulan can dibayar-bayar utang teh 5 juta misalna, ya misalna. Anu diutangan teh kurang, anu diutangan eta. Manehna telepon, cik diangkat poe. Kahiji meureun ngomong deula diangkat. Ieu pasti nagih utang. Iya kan? Waduh, mun nagih utang urang ngomongna kumaha? Dosa. Eta ngaranna sudah mendahului takdir. Kenapa? Emang sudah pasti bahwa dia akan nagih utang? Kan enggak tahu. Siapa tahu dia mau ngajak bisnis. Siapa tahu dia mau mengajak ngopi misalnya, ulah di pikiran misalnya. Ya. Kenapa kita selalu mendahului takdir? Karena pikiran kita. Pikiran kita itu selalu su'ud. Ya tadi ketika ada telepon takut gini, kan itu mendahului takdir. Apa susahnya diangkat, baru bicara. Dan orang kan gitu. Pikiran kita mendahului takdir yang ditetapkan. Jadi kita nggak pernah inilah menjadi maksiat. Jadilah pikirannya suhu. Atau kadang begini, ini yang benar. Godaan orang kan, godaan setan kan macam-macam. Lagi ngaji gini atau zikir itu, kata kiainya kalau zikir karena Allah. Udah jangan motivasi tujuannya yang lain-lain. Kalau motivasi boleh, dorongan boleh untuk menambah semangat, dorongan dunia, dorongan lain sebagainya, kebahagiaan boleh, tapi tujuannya karena Allah. Benar saat itu semuanya. Zikir ngajinya semua ingat Allah. Setan nggak bisa ganggu tuh di majelis itu. Setan kerepotan. Dihantam kanan nggak bisa, dari bawah nggak bisa, disuruh kentut tetap kuat iman, dibisikin tunduh tetap kuat, dahus tunduh. Lewat kena pikiran enggak, ada kata kiainya, ingatnya Allah, dia pusatkan hati pikirannya Allah, setan nggak bisa masuk, nggak berhasil kata setan. Malam pulang, besok sore dapat kabar. Jamaah nih dapat kan karena pengusaha ya. Itu proposal proyeknya gol 2M. Setan tadi malam nggak bisa masuk,
Sore dia bisa masuk ke jamaah itu. Jamaah langsung ngomong, alhamdulillah. Benar kalimatnya. Untung kerbeting biluan zikir. Untung kerbeting biluan zikir. Jadi weh gol. Nyandarkeun kana zikir. Kira-kira menang. Ayeuna nu teu zikir ge menang rezeki teu? Hah? Pan tadi ceki ayeuna zikir malillah kita di mana menang kita mah kudus ya Allah alhamdulillah tadi spasihan ieu. Geus cukup sakitu. Sabab di mana urang ngayakinkeun eta rezeki ku sabab zikir urang, berarti anu teu zikir kuduna mah teu menang rezeki kan gitu. Terus di mana urang zikir deui kadua semangat, minggu hareup urang kudu datang deui. Semangat. Ya banyak semangat deh. Semangat. Da kamari gol soleh. Pasti aya nama leuwih gede. Bener. Zikir husnu teu meunang. Tuh pokona mata. Balik bener gol deui. Katilu tambah semangat. Mereka kiai da gede, mereka jamaah teh. Ya kan. Justru dikit kiai tetap ingatkan ka Allah. Tong kasasa. Ingat ka Allah sadaya. Ulah aya itu ya lamun dorongan tenan naon motivasi ngan sandakeun hate urang ka Allah. Setan teh bisa pas katilu kali eta apa geus ngabagikeun duit ternyata teu jembol. Pikiran naon sigana kurang ye merena. Geus pikiran ka naon apa? Eta setan. Sigana urang kurang usu keur peuting. Kaopat kitu geus susu sigana urang kurang kurang kiat kurang loba kudu tambah ka kiaina ge tambahan kudu maer akhirnya terus tidak gol jadilah fitnah majlis zikirnya. Kira-kira nyalakeun saha? Nyalakeun majlis bid'ah di ditu mah geus teu geus teu paten deui jangan kabunuh kan. Pan kitu urang majid tong we loba nu kitu kan. Jangan kabunuh. Hate na dikir nisannya dikir dikir, hate perilakunya tidak bertambah lebih baik. Dia akan baik kalau dia mendapatkan sesuatu. Ketika tidak menghasilkan, perilakunya malah jauh lebih buruk. Padahal zikir itu dapat rezeki berupa uang atau tidak, perilakunya menjadi tambah lebih baik. Ada kan cek abdi kamar kunaon jadi jeung ulama jeung kiai anu boga jasa ku urang leuwih dihormati dimuliakeun tibatan ngajar alif ba. Sabab anjeunna mah teu urusan jeung tadi dia kan setan mah sok ngagangguna ayeuna yakin ayeuna mah urang tenang adabnya banyak dan ngaji dan di bumi Allah ada tenang terasa nikmat mengaji teh tegarasa ujung-ujung saja balik di dieu poho deui geus diganggu itu setan ngeganggu. Jadi haqqa tuqati pertama yaitu yadhkuru wala yansa selalu ingat dan tidak lupa wa yashkuru fala yakfur senantiasa syukur bi ayyu ta'a fala yusi atau fala yusa senantiasa taat kepada Allah dan tidak pernah maksiat. Allah juga berfirman di dalam ayat yang lainnya surat yang lain fattaqullaha mastata'tum maka bertakwalah kepada Allah semampu kalian. Artinya kita mampu melaksanakan perintah Allah itu tidak berlebih-lebihan. Di dalam Al-Quran disebutkan man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Man, kalimatnya man itu umum, siapa saja, tidak terikat dengan tinggi besar
tidak terikat dengan hitam atau putih, tidak terikat orang Bogor, orang Jakarta, Indonesia, luar negeri, Eropa, Afrika, Arab, man siap. Rek pembantu, rek pejabat, umum kan? Dina usul fikih mah am. Amilah mengerjakan satu amal solihan, amal naon anu soleh. Hiji tadi disebutkan man akmala, akmal jama dari amila lebih dari satu, berarti 2, 3, 4 jeung 100 amal. Henteu cek Gusti Allah man amila solihan, siapa yang mengerjakan satu amal soleh, minta karina unsa, baik laki-laki maupun perempuan, tadi disebutkan bencong, dah bencong mah eueuh ti dituna ya. Unsa ngaranna sabab dina fikih mah disebutkeun mun lalaki aya ka awewe tingali leuwih ka mana, leuwih ka awewe ka lalaki tingali tina jenis kelaminna. Lah lalaki teh awana geus lalaki kecuali aya 2 unsa mah 2 naon jenis kelamin nu diboga di dinya, nu dibobogana eta tentukeun leuwih condongna ka mana, lalaki apa awewe. Mun lalaki berarti eueuhkeun ka awewe, mun awewe eueuhkeun potong nu lalaki. Itu tahu. Jadi sahabat mengamalkan hiji amalan anu soleh baik laki-laki maupun perempuan, wa huwa mukminun, arak ditaksis cek usul fikih mah. Tadi pan umum kudu dikhususkeun wa huwa mukminun, sedangkan dia beriman. Tadina umum rek orang mana bae rek ieu rek agama naon bae eta umum. Ternyata wa huwa mukmin, dia iman. Nu teu iman mah teu asuh, nu teu iman ka Allah ka Rasulna teu asuh. Wa huwa mukminun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, hiji ku Allah bakal diberikan kehidupan anu thayyibah, anu alus nu berkualitas. Saha nu ngamal soleh. Soleh teh anu damai ku Allah bakal dipasihan. Falanuh fa maka la niscaya yuhyiyannahu, kami berikan nun taukid, benar-benar ditaukidkan, ditegaskan, niscaya benar-benar akan aku berikan kehidupan thayyibah yang layak berkualitas bergizi. Wala nujziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun, akan aku berikan balasan yang lebih baik daripada apa yang telah mereka lakukan. Amilah tadi maknanya mastatoktu, semampu kamu. Ulah ngoyo jadi rukna tenau, menjadi seseorang yang merasa lebih baik karena banyak amalnya, karena banyak ibadahnya, akhirnya melahirkan sisi apa? Sisi dia yang paling suci, sisi dia yang paling baik. Ketika haji seperti itu, sadarilah bahwa kebaikan-kebaikan seluruhnya hanya datang dari Allah. Ini berkaitan juga dengan apa para sahabat saat itu merasa tidak bisa menyaingi Rasul. Terus ayah sahabat ngerasa sahabat mulai makaya, geus kaya, dermawan, geus dermawan, salatna teu leupas 5 waktu, lepas 5 waktu, terus tara pernah katinggalin jamaah. Sok awal wae aya sahabat anu ngarasa cemburu. Ya Rasul, munahnya kunaon itu sahabatmu itu manis makaya, kieu berarti pahalana lebih loba. Aya apa cemburu? Cemburu dina kana dina ibadah jeung kebaikan. Cek Rasul nya saeutik oge salami nya ikhlas karena Allah sama dengan orang. Jadi jangan pernah patah semangat ibadah, kedermawanan, sedekah, ulah ningali leutikna, tapi tingali tina kaikhlasan mastata'tum semampu kalian. Al-ghaliyah min dzalika taqdir.
Al-murad aidu ta'ah fala yuksi bihasbil istita'ah. Jadi taatan dan maka tidak boleh maksiat bihasbi dengan upaya, yaitu istita'ah sekedar meminta ketaatan, wa kadza ma ba'dahu demikian setelahnya laisat mansukhah. Menurut Ibnu Jauzi itu tidak dimansukh. Jadi mastata'tu tetap kita melaksanakan perintah Allah, mengupayakan diri kita untuk semampu kita melaksanakan takwa, semampu kita ibadah, semampu kita zikir kepada Allah. Kesalahan-kesalahan mudah-mudahan Allah ampuni. Sama seperti saat ini kita duduk di majelis Allah, mudah-mudahan duduknya saya menjadi saksi apa yang saya lakukan saat ini nanti di yaumil qiyamah. Ya Allah, mudah-mudahan Engkau bersihkan hati ini selama di majelis dan menjadi bekal kebersihan hati ini untuk kehidupan hamba. Yang dalam di hati terus berdoa. Ya Allah, mudah-mudahan diberikan kelembutan hati. Mudah-mudahan senantiasa pikiran-pikiran dijauhkan dari pikiran yang batil, yang tidak Engkau perkenankan. Di setiap duduk kita berdoa, mudah-mudahan Allah senantiasa mengampuni, memberikan kelembutan, keberkahan. Kan nyenderna urang ngaji, mudah-mudahan tembok jadi saksi. Benar teman. Najan geus dihancurkeun batana mah aya ke. Najan geus melebur tetap jadi saksi. Ulah nepikeun nya urang teu wau kana karpet masjid. Kayak di mana maot cek karpet masjid, ieu saha satara katingali ka masjid. Geus kitu biasana tara dihareup ieu pangharupna eleh imam oge. Jadi geus maot eta banyak. Jelema tara ka masjid cek karpet oge saha ieu cenah urang mah teu wau, sedangkan bahaya. Geus kitu pangharupna deui ngan harupan imam. Ya, teh teman nu maot masalah. Nah, urang karpet jadi saksi anu nyumbangkeun nana mudah-mudahan diberikan rezeki balasan yang berlipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Itu mudah-mudahan apa yang disampaikan ada berkahnya, ada manfaatnya, senantiasa kita dapat mengambil iktibarnya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami wal habibul ladzi turja safa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtami maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Subhanallah.